Neswch bawb, mae'n amser stori. Yr un stori yw hi, fe wyddwch yn iawn amdani. Yr un nad un ni'n blino gwrando arni, yr un am y babi a aned mewn gwair, yr un am frenin oedd hefyd yn fab I Mair, yr un am ddyn cyffredin oedd yn deall dofn pob calon, pob gwendid, pob galar, y pethau llon a'r holl drallodion. Neswch bawb, gadewch pob dim ar ei hanner. Dewch I glywed yr hanes, mae'n amser. Hei, chi, chydig o barch. Chydig bach o, ewch nawr, dim gwenwyn, dim conan, dim trapiau, dim ebychu rhyw hen ychyfis mawr, a gwaredi am frynt ni, dim siarad wast am haint a heintio, a dim o ryw hen blad I bla am bla na dim byd fel na, o na. Achos roedden ni yno, yn gryw yn y stabal. Y stabal, that stabal, yr oedden ni'n gryw yno'n cuddio. Chi'n sioct yn bod ni yno o gwbl? Does bosib fod pethau hyll fel ni yno o gwbl I greu reiat ac achosi pob math o drwbl. Sut feiddiau ni fod ar gyfer y lle, o ganol y llanast y llwch a'r gwe? Wrth gwrs yn bod ni yno, ond bydd dim llun na lliw ohonom ni yn agos at y cardiau pert ar y pentan, chwaith. Y fiwch, yr asyn, yr oen, ond dim ni, dim llygod mawr, dim gobaith. Sim lle I lygod mawr ar gardiau Nadolig. Pwy eisiau sbwylo'r darlun del heddychol gyda chiwed brwnt o greaduriad anymunol. Ond mi oedden ni yno, yn y stabal ar y diwrnod hynny, mae'n ffaith mi fedrai'ch sicrhau chi. Pa stabal sydd heb lygod mawr, derwch, yn cuddio yn y corneli a glynu'n dyn y tywyllwch. Beth o'n I yn dawel I weld y babi yn y gwair yno. Allwch I ddim anbeio ni am fynd I bipo. Cymryd yn gwynt a just syllu arno. A chi'n gwybod be? Mae'n anodd credu, ond gwenodd y babi o'n gweld ni. Do, mi wenodd y babi. Ryfeddol, really. A phe mae'r neidr a'r haina, y llyffant a'r pricop wedi bod yna, y chwilen ddi a'r deryn corff wedi aros ar erchwyn y cryd. Yna, bysai'r babi wedi gwenu arnyn nhw hefyd. A mae dyna yw calon y gwir nerthol. Dyw'r darlun ddim yn gyflawn, ond I bai fod pawb yn bresennol. Nid dod I ddewis a dethol wnaeth y scrapyn bach hwn a aned mewn stabal, yr un a ddaeth yn waredwr I bobl. Achos mae Iesu'n ein caru ni gyd, pob un o greaduriaid Duw yn y byd.